လောကရဲ့လမ်းများပေါ်ရှောက်သွားရင်နဲ့မောပန်းနွမ်းနေလုံသားကလွမ်းစွလို့တန်တာမိခဲ့အမေရဲ့အိမ်ကိုအိမ်များတဲ့အမေရဲ့မြတ်တာရိမ်နဲ့ဝေးခဲ့သူမောတကတလေးပြန်လဲတွေ့ယမပူရှိခွဲကြောက်တွေ့တဲ့အိမ်မက်ရှည်တွေကြတဲ့မှာအရေးတခုတွင်ပြေကျဆက်တဲ့နေရမြတိုက်ခိုက်ကြလို့အာနေနေပြီဆိုတင်ထားတဲ့စိတ်ဓာတ်များပြိုလဲသွားမလားဆိုရင်လောယမယမတရားများနာကျင်နေပြီပဲအိမ်ပြန်ချင်တဲ့ဟူနေထွေဆုံးမေးအိမ်ပြန်ချင်တဲ့ဟူငြိမ်းချမ်းဆုံးမေး Hey me ရတဲ့ညညစွာတဲ့ oh ရတာ oh oh တန်လေးမြကြရင်အိမ်ပြန်ချင်တဲ့စိတ်ကလေးတာမရဘူးမွန်ချက်တဲ့မျိုးပြလူနေမှုစနစ်မှာစီမျောရင်းနဲ့ပြီးသေးတဲ့ခီတခုအဆုံးတယောက်ပေါ့စူးစမ်းနေသူမှာယူသားတဲ့ခြေလကအမေအိမ်လေးအကြောင်းတွေးမိသူမောယမတရားများနာချင်နေပြီပဲအိမ်ပြန်ချင်တဲ့ဟူငြိမ်းချမ်းဆုံးမေးအိမ်ပြန်ချင်တဲ့ဟူတွေဆွေဆုံးမေး Hey me ရတဲ့ညညစွာတဲ့ oh ရတာ oh oh တန်လေးမြကြရင်အိမ်ပြန်ချင်စိတ်ကလေးတာမရဘူး Hello, Chin miphun hna nan dam cio hna maw? Tuchun caan ah hika hin religious and political voice in nan kut kan i tlaih hna. I tuchun caan ah hin Chin Community of Indiana hruaitu kan pale hna he a biapimi update nak siseh biaruahnak tlawmpal te kan van nei ta hna lai. Cucaah cun hika hmun in hin a van zohmi nih khan share kha mang kan bawm u law timi kha hmasat bik ah van sawm kan van duh hna i cun nazi pakhat chung hrawnghrang te lawng biaruahnak a biapimi kan van nei lai i hi chung ah hin Chin community nih zeidah a ṭuan timi tete mipi nih theih awk a tlakmi kha a fiang khawh chung cem in van fian le van chim khawh kan van zuam hna lai. I tutan ah hin Chin community he biaruahnak kan neihnak ah hin atu bantuk in kan pale nan caan nan kan pek cah kan i lawm. Cu khawh ahcun atu hi nazi 12 a thok ding kan ti na tein atu hi nazi 11 le cheu in khan ruah lo pi in special guest hika hin mileng kan neih caah khan on time te ah khan biaruahnak te kha kan van tuah khawh lo caah khan nan kan van theihthiamnak lai mah kha van nawl hmasat zong kan van duh fawn hna. I Indiana Indianapolis hi kan chim bantukin Indianapolis lawng si loin a ram thumnak ummi hrangah cun kan khualipi a si i cu ve bantukin hika khualipi thong 20 le thong nga thong 30 hrawng Laimi Chinmi umnak ah kan hruaitu hna an si tikah hin hruaitu nan cungah kan i lawm i kan i upat fawn hna. Cun nan dirhmun hi a sawsawh a si lo i Pathian nih thluachuah kan miphun caah hruaitu dingah an pekmi hna a si timi kha van chim ka duh i zei ruangah ti cun saram hmanh hruaitu an ngei cio i miphun pakhat kan si tikah hruaitu kan ngeih a hau i cu kan miphun hruaitu ding caah cun nanmah kan pale hna hi Pathian nih kan miphun hruaitu ding caah hin an i thimmi hna si tikah hin nan cungah kan i lawm tuk hringhran i nan rianṭuannak cungah kan miphun caah tei kan rial piak chin lengmang ko timi kha van sawm le van chim ka van duh hmasatmi a si. I tu tuchun caan ah bia kan i ruah hnga dingmi outline kan van chim lai i tuchun caan ah bia kan i ruah hnga dingmi cu a pakhatnak ah CCI nih zeitindah a rianṭuannak office a ran ning a si timi le local chungah a rianṭuan ning siseh, zeitindah rian a ṭuannak ah sub ah zeitindah rian an ṭuan, local caah zeitindah rian an ṭuan, zeitindah kan ram le kan miphun caah rianṭuannak thazaang an chuah ning a si. Cu khawh cun hi CCI Chin Community pi hi a ram thumnak ah khuasa peng ding kan si tikah zeitindah hmailei ah kar kan hlan ah a ṭhat lai, zei bantuk vision le dream dah kan miphun caah an kan ngeihpiak timi kha tuchun caan ah hin biaruahnak kan van ngei hna lai. I hika hin a sirlei cem i a ṭhumi hi hika hin Pu Cung Bik a si i atu lio ah CCI ah director, executive director an kan ṭuanpiakmi a si. Cu khua cun hika hin a lai i a ṭhumi hi Pu Moses a si i employment manager a si. Rian lei kongkau he ṭuanvo an kan lakpiaktu a si. I hika hin keimah ka pawngah a ṭhumi hi atu lio CCI ah secretary an kan ṭuanpiakmi a si i Steven Sang James Kong a si timi te kha van theihternak ka van tuah duh ṭhan. Cuti si ahcun a pakhatnak bik ah hika hin kan executive director Pu Cung Bik nangmah kan van hal hmasat duhmi cu atu i CCI i Board of Director nan structure um ning dan, rian nan ṭuan ning dan, zeizah dah member nan si, zeitindah nan rian nan i ṭhen timi tete kha atu kan van chim bantuk in atu Chin community hi kan van hmuh fiannak ding caah khan cun kan Chinmi ramleng ummi caah khan cun a lian bikmi hruaitu bantuk kan si tikah zeitluk in dah nan i hruai ning a ṭhat timi te kha zei bantuk body structure te in dah nan i hruai timi te kha state dang le hmun dang le ram dang i ummi cio zong nih cawn awk a ṭha maw zeitin timi te kha maw mah kha nan structure te kha bang kan chim kho hmasat ding khan kan van sawm. Ka lawm tuk. Hi atu hi CCI hi Khrihfabu vialte fonh in dirhmi bu a si. Atu hi Indianapolis ah hin Khrihfabu hi 85 leng um i mah hna zapi fonh in dirhmi kan si. Hi zeitindah kan kan dirhnak aa thawk in zeitindah a si ti ahcun Khrihfabu kip in member an neimi zat khan a buaktlak in palai thlah a si. Mah palai an thlahmi vialte kha General Assembly kan ti. General Assembly ah i ton si. Mah nih khan Board of Management timi mu mah kha minung 25 kha thim. Minung 25 thim i mah khan president kha thim chih ṭhan. Mah ti khan president nih khan board member chung khan amah nih rian ṭuanṭi ding hawi kha pali a thim hna. Pali timi cu vice president le secretary le assistant secretary le treasurer kha a thim hna. Si, mah kha president nih a thim hna. President nih a thim hna. Amah nih keimah hi rian ka ṭuan ṭi kho bik lai timi kha ai thim hna. Kha system kha nan hman. Kan hman. Cun mah leng ah khan Board of Director ka si mah kha. Board of Director khan mah leng ah khan BM i aa tel lomi a leng i sponsor a kan petu ti bantuk mu. Cun kan community chungin bochan tlak upa ti bantuk kha pali kha a thim khawh rih. Okay. Mah kha mah tikah khan Board of Director hi a zapi tling te si cun pakua a si. I mah kha Board of Director nih cun mah kha si BM nih zeidah a tuah ti ahcun Board of Management nih cun policy kha BM nih a suai. BM nih khan policy nak kan ṭhithruainak kong ti bantuk cun budget kong ti bantuk zong kha BM nih khan tuah ti si cun ad hoc committee pawl kan cawlcangh ning vialte kum khat chung planning ti bantuk kha BM nih khan a kan suai piak dih. Mah BM member pawl zong kha mah cawlcanghnak vialte le atu ah public relation ti bantuk culture and education ti bantuk le zong kha sub committee tete kan ṭhen i BM kha ṭuanvo kan i phawt hna. I Mah i BM nih policy chiahmi ning in cun BM nih aa timhtuahmi ning vialte kha vote le nih khan ran si. Staff pawl mu mah kha biatak tein tuah si. Vote zong nih khan zei cawlcanghnak paoh zong hi si khawh chungin BM lawng hmanh si loin committee chung i thazaang a pe khomi, ruahnak a pe khomi vialte zong kha khakha sawm in cawlcanghnak hi zapi cawlcangh in cawlcangh ding si. Cun mah lengah advisor kan nei. Advisor hi pahra tiang hi neih khawh si. Kan kan committee chungah bochan awk pastor sin hna seh, upa sin hna seh, mah kan sawm hna i board of advisor kan nei ṭhiam. I staff tu hi atu hi staff pasarih kan um. Staff pasarih kan um i vei ah staff ah khan vei executive director um, cun program director um, employment manager um, cun employment specialist um, cun health lei advocate kan nei, cun social service lei kan nei, cun receptionist ti khan kan nei hna. Mah kha BD nih herhmi paoh kha le office nih khan biatak tein ṭuanchuah kan i zuam. Se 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 a ṭha tuk hringhran se. Chin community kan upa le hna nih kan mipi caah rian an ṭuannak maw structure te kha sia van ṭha tuk hringhran i mah chung te kan tuchun caan ah hin hika hin kan executive director tu hi focus deuh in khan a biapi mi te kha tuchun caan ah kan van hal ko lai i zeitindah CCI rianṭuannak chung tete zong ah hin teh zei bantuk cawlcanghnak tete hna dah mipi caah nan tuahmi si? Atu hi a biapi in kan neihmi cu atu social service timi hi kan nei. Cun health lei hi health lei hi program kan nei. Cun legal lei hi bawmhnak kan nei. Cun program kan ti lai mu. Atu i civic program timi citizenship sawknak ti bantuk lei siseh, cun ESL program timi kan nei. I mah pawl hi a buaktlak hi cu si. I a tak a ngan bik kan ṭuanmi hi rian kawl piak, employment hi biatak tein rian nganpi ah. Cun social service mah hi si. Cun a kan kip in kannih cu a phanka kan si tikah khi kan theih lomi a tam ngai. Mah tikah hin educate tuahnak kan ti lai mu. Pinya peknak hi biatak tein kan i hmaithlak. Ngandamnak lei siseh, cun politic lei siseh, mah cun awareness herhmi pawl mu, atu domestic violence ti bantuk. Mah cun herhmi lei paoh hi fimthiamnak pek kha kan i zuam i thla khat ah week khat week hnih lengmang hi vai video in mu video short clip in zeidah kan community nih theih herh timi hi chim lengmang kan i zuam. I cun ngandamnak zong hi biatak tein kan i hmaithlak i ngandamnak hi atu COVID lio hin ah hi CCI nih tawlrelmi program chung COVID si ah chimmi hi 1500 leng a si. Program vui sarih hrawng hi program nganpi kan tuah i hika i mah cun ngandamnak le dang theihhermi ti paoh kha Benavia Marin County Health in kan sawm hna. Cun Windows in kan sawm hna i Benavia thikai kong si ah cun a dangdang theihhermi ngandamnak lei paoh kha tu le tu theihternak kha kan tuah lengmang. Cun legal service tu hi kan ṭhahnem ngai te kan ruah. Ni kan nih hi pakhat khat hna kan ton tikah khin lawyer va ton zong khi kan vai harh. Ruahnak va hal zong kan i harh kan a hi hi kan committee ca a herh ngai te kan ruah i atu hi lawyer pahnih. Okay, tu hi lawyer pahnih nang kan neih piak. Cu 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 mipi nih mipi lei kap in Laimi ca Mirang kha va ton le zeilo zong kha zapi cu kan i harh lai caah khan cu lawyer pahnih nan i neihmi cu pakhat khat biatana harsatnak tong cio tuah hna u sih law court te pawl va kai ding zong a si ah kan mipi caah hman awk a ṭha ding an si lai maw? Zei bantuk dirhmun te ah khan dah kha lawyer kha nan hman bik atu tiang ah hin? A biapi cu mu. Atu hi zarhkhat ah vui hnih va ven ra. Tikah zarhkhat thlakhat ah a tlawm bik vui li hin ra. I man an tuahmi cu hmasa bik cu free in consultation an pek hna. Free timi cu zeidah harnak tong mu. Harnak hi zeitindah ka tei khawh lai. Khawh ka kal ah zeitindah ka dirhmun si lai ti bantuk kha ruahnak an hmasa cu na kan bawm kho lai maw ti kha Ti si an i ruah an i ruah i kan lawyer nih khan ah mah hi cu ma cu ma cu ruahnak a pek hna. Mah tiang kha free in si. I khakha a leng ah lawyer va ton ahcun kha bantuk kha free ngah lo. E an va ton ko ah sungah pakhat ah khan zan za thum in charge mi hna si. Kan nih kha kan nawl hna i kan committee kan dirhmun kan chimh hna i consultation cu free tein kan pe u tiah kan ti hna i mah kha free in kan pek mi si. Mah an i ceih hnu khan ah keimah nih kan bawmh khawh hna lai ti a ti i an zumh si cun mah kha mah khan an hlan. I man kha zapi kha tawlrel pi hna. Ah hi cu hlan ka hau lo nang cu hlan na hau lo ti zong kha an herh lo cun ti ko hna. Mah tikah khan mah hi cu staff nih an bawmh khawh mi si an ti si cun staff nih khan CCI staff nih an bawmh ko hna. Cucaah cun atu tiang ahcun tlamtlin lonak tete ruah ning i an ti khawh lo tete zong um nain tu tiang ahcun kan ṭhahnem chin thluahmah timi kan hmuh. Atu ah a rami zong hi an tam ngai. Ṭhahnem ngai. Se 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 kan lawm kan lawm. Cuti si ahcun a hram a thawk biaruahnak lei ahhin nangmah van in hal chap ṭhan ko ning law hram a thawk lei deuh te ah atu lio kha Perry Township kong he pehtlai in khan a biapi ngai ti ah khan keimah biahaltu dirhmun zong ka ruah caah maw kha Perry Township kha thaizing kiptu ah vote thlak ding dirhmun kha a si cang caah mah kong te kha mipi sinah a biapitnak zawn te kha a point te kha mah te kha remind bang kan pe ṭhan tuah law zei zei dah mah kha herhmi si timi te kha. Lawm tuk mah kha herh taktak mi si. I mah hi mah referendum hi zeitindah rak chuah ti ahcun kum thong hi le kum 14 ah khan kanmah Chinmi hi tampi kan hun karh tikah kan fale zong an tampi tikah khan sianginn an i tluk ti lo. Sayate zong an i za ti lo. Tikah khan ah hihi sianginn ko chap hau, sayate lak chap hau program ca hin phaisa tampi herh ca hin na tax hi tam deuh nan pek hau lai i mah hi nan lungtling maw timi kha referendum an rak tuah. I mah cun kanmah Chinmi zong kha kanmah ruangah a si timi hi fiang tein kan theih. Kanmah tampi kan rat ruangah khan mu. Mah ca khan ah hi cu biatak tein kan ṭan hau kan ti. Khrihfabu kip zong nih an ṭan i mah lio i campaign tuahnak ca herhmi zong kha dollar thonghra leng hrawng kha kan kum tin an rak bawmh. Mah lio ah khan a rak tei. A rak tei ruangah khan atu kan dirhmun kan phanmi si. Oh, voi khatnak a rak um cang. A rak um cang. Mah khan kum thong le kum 14 a si. Mah kha kum sarih ca si. Oh, Kum sarih ca si. Atu kum sarih a tin cang tikah khan kum ah khan renew tuah ṭhan hau. Okay, fiang fiang. Mah tikah khan mah kha atu May thla ni thum ah khan May thla kum cu si. I mah hin zeitluk dah biapit ti cun mah hi no timi nih tei sual seh law. Atu ah an chimmi cu atu cachimtu vialte hi 198 mah an rian phuah hau lai an ti. Mah cun assistant principal pawl hi pakul hrawng kha mah kha phuah ding an si. Cu lengah atu i after school program pawl mu sport, music ti bantuk phunphun after school program an neihmi vialte kha tampi a rawk lai. Tampi a rawk lai. Mah cun a biapi tuk rih fawnmi cu transportation kha atu bus system an neihmi hin phaisa half million hrawng a man ti si. Mah bus system zong hi an pe kho ti lai lo i a si khomi cu sianginn he aa naih deuhmi mengkhat hrawng chung i a ummi cu na ke an kai lai ti bantuk mu. Silole nanmah te nan i thlah lai ti bantuk kha ra khomi si. Cucaah cun hihi fimcawnnak sile umkalnak vialte kannih ca cun herh tuk. Kannih ca cun private school hi zapi nih kan i harh tikah khan hihi public school hi kan i bochan tukmi si. Hihi kan sungh sual si ahcun kan fale cacawnnak a tampi a dawn khan lai. Bianabia atu ah room pakhat chungah 25 an chimhmi hna kha mah hi kan no si ahcun siangngakchia 50 te hna kha room khat ah an si cang lai. Mah te hna nih khan tampi a donh. Cun kannih caah phan awk a si lomi cu atu yes te kan tei zong ah khan atu kan tax pek ning te hi si ko lai. Zeihmanh aa thleng ding lai lo. Mah ca khan kannih ca cun hihi kanmah ca zong ah a hlei in zeihmanh atu ning te kan si ko lai. Kan tei ahcun kan fale ca ṭhahnem tuk i kan sungh sual ahcun no si sual cun kan fale ca kan fale ca timi cu kan community ca a si mu. Mah vialte tampi zatlaknak kan tong lai timi kha fiang tein caca cun vote pek a herh hrimhrim. Cun vote a pe kho ding hi cu register tuahmi lawng khan si lai. Vote a pe ciami lawng te kha nih khan an pek khawh i atu hi May thla ni thum hlan zong ah hin early vote kha pek khawh si. Mah pek khawhnak zong kha atu zong hi cacawn ni hnih ni khan pek khawh si cang. Zarhpi ni tiang kha pek khawh si lai. I sumlam pahran panga Conlux le amah politics a hmun hmun khat lawng a si. Atu i Thomson le Shelby i a ummi Perry Government Center timi ah khin mah khin early vote kha pek khawh si. Khi nithum ni ah aa manh lomi ca mu. Zarhpi ni zong a pek khawh si. Mah cu zarh ṭhat men ah cu zarhpi ni pumh dih hoi nak hin cun zapi pe ding pe u si lo. Hi tutan hrim mi cu ahohmanh me pe kho pi nih pel lo ding kan pek lo si cun kan community kan dawt lo hna le kan fale dawt lo bantuk khi a cang mi si. Cucaah cun Khrihfabu kip zong nih Khrihfabu cio biatak tein i thanh i mu. Cun committee upa zong nih nih cun i thanh hau. Cun ani May thla ni thum ah khin cun hmun tampi ah thlak khawh si lai. I kanmah nih kan theih khawh bik ding ahcun Southport High School, cun Perry Meridian High School, cun Mary Bryan School, cun hika i Abraham Lincoln ti bantuk mu sianginn pawl ah hin thlak khawh ding si lai. Mah cun Chin Christian Church CCC Church ah khin thlak khawh si lai i 11 in zanlei 7 tiang May thla ni thum Church ahcun CCC lawng CCC lawng si lai church ahcun. Okay. Mah ka si kanmah khawhnak ah mu. Cun kan pawngkam i sianginn vialte tam deuh cun thlak khawh ti si. Si si. Mah vial hrawng cu. Siseh siseh kan i lawm tuk hringhran atu bantukin update nan kan tuah i mah hihi a biapi tukmi si caah khan Indian ah ummi kan nu le kan pa hna nih khan cun hi vote thlaknak ding caah hin pel lo tein na caan pek khawh rak i zuam ve hrimhrim ko. Kan fale hrangah kan ti lengmang mi kha a si i kan fale hrangah kan ti lengmang mi kha atu bantukin action lak a herhnak zawn te ah khan cun tuni bantuk tu bantuk dirhmun lio te cun van la in ṭan van la ko hna usih. Saya hi cu minung pahnih pathum te piuh ti hmanh ah hin a hnursuan tukmi si. Atu cu 190 reng lo, principal hmanh pathum pali reng lo van piuh ding dirhmun a si ah khan cun zeitluk in dah kan dirhmun a chiat lai timi kha a mitthlam in cuanh khawh a si. Cucaah cun kan fale caah tiin ram thumnak a ra ciomi, a ruat ciomi kan si i kha kan hmurka lawng si loin tutan ah cun action bak in va kal in sianginn cio a si lo hmanh ah atu van chim bantuk in khan kanmah miphun lila chungte CCC biakinn ah khan va kal in khaka khan lungthadam tein vote thlak khawh vai zuam cio hna usih timi kha hika hin fak deuh in van sawm le van nawl kan van duhmi hna si. I kan i lawm. Cuti si ahcun hika hin CCI secretary sinah hin van hal kan van duhmi cu atu lio atu nan ṭham chungah maw nan ṭham chungah hin zei bantuk cawlcanghnak a biapimi hna dah nan tuah timi te kha nan ṭham chungah kum khat kum hnih chungah te zeidah local ca siseh a dangdang nan tuah timi te kha mipi nih zeidah nan rian nan ṭuan nan tuahmi timi hi kan theih lomi tampi caah khan te mah te kha mipi sinah nan ṭuanmi te kha van kan share kho tuah law kan duh ko. Siseh ka lawm. E kan tuahmi a tam ngai mu. Pipa deuh khan ka rak chim lai. Mipi theih herh dingmi tete pawl kha ka rak chim lai. A pakhatnak ah cun Chin National Day kan ti lai cu kan miphunpi ni hi biatak tein CCI hohak hna in kan tuah peng kum fatin te. Hi zeiruang dah kan tuah ti si ahcun kan fale, kan naule pawl nih kan miphun ni hi philh lo ding le kan culture siseh cun kan history kan background pawl kha thei hna sehlaw timi kha kan duh ruangah khan biatak tein ṭanpi kan tuah peng hna. Cun hi CND committee kan ser i cu committee chungah cun CCI lawng si loin a lenglei upa theihhngalh deuhmi le cun cawlcang kho deuhmi te pawl kha kan sawm hna i committee kan ser i cu committee he cun i phone in mah kha philhhnu i committee kan ti lai cu. Khan kan tuah peng phaisa tampi ding kan tuah. Cun kan pale pawl zong kan sawm hna. Laitlang lei ah political leader kan ti lai cu. Ramkhel lei kan pale pawl zong kum fatin te kan sawm peng hna. Cun hika local i uktu nawlngeitu pawl zong kha kan culture le cun kan history pawl kha theih khawhnak ding ca khan kan sawm piak peng hna. I anmah zong nih khan speed a kan pek peng. Cucu kan i timhmi kan puai nganpi activity nganpi pakhatnak cu si. Cun pahnihnak ah hin sport tournament kan ti lai cu lentecelh zuamnak. Lentecelh zuamnak hi kum fatin te kan tuah piak peng hna. Cu belte 2020 belte kha cu COVID ruangah khan zeihmanh kan tuah kho lo. COVID cu ahcun i caw ngah lo cu mu. Sport hi tlamtling tein kan tuah dih ti ahcun kan palh bal lo. Bawlung dia cu pumpuluk zuamnak, volleyball nu le pa, basketball, cun table tennis, badminton, tennis tiah summer chung vialte hi din lo taktak in caan tampi pek in kan tuah piak peng hna. Hi ah hin phaisa zong tampi kan dih. Sinain mino pawl hi an i nuam ngai. I zeiruang ah hi kan tuah piak hna ti si ah khan cun kan nau le kan fale pawl hi pakhat le pakhat i thei deuh hna seh law i hawikom hna seh timi kha kan i tinh bikmi si. Fellowship kan ti lai cu mu. Cun pahnihnak ah an phrang. An phrang hi piah khawh hna seh. Kan Chinmi sung in khan professional soccer player bantuk mu volleyball player tampi an um cang. Atu high school te hna hin khi bantuk scholarship tiang a hmu khomi tampi an um cang tikah khan hi pawl zong hi an phrang pawl zong hi chuak ve kho hna seh tiah saduhthahnak he kan tuahpiak peng hna. Cu belte cu a caan caan belte ah hin harsatnak tete kan tongmi cu um ve. Zeiruang ti si ah khan cun puai si bantukin a bik in pumpuluk zuamnak kan ti lai cu tei kha duh ve cio si tikah khan i entainak tete te khi cu um pah lengmang. Cu tikhan referee kong ah hin tlawmpal te khi harsatnak kan tong ṭheo lengmang tawn. Kan upa te pawl a hlan ah bawlung chuih rak thiam ngaimi te bantuk le cun akasa coach a ṭuan pawl hi kan sawm lengmang ko hna tein khan anmah zong khi kan naule pawl hi an thi lit ah khan cun a caan caan ah khan cun harsatnak te kan tong lengmang. Asinain a si khawh chung in khan kan remchunh khawh hna i atu tiang hi cu kan tlamtling tiah kan chim khawh. Sport leader zong hin kanmah CCI i sport a kan hruaitu pawl vialte Eric in siseh a dangdang sport committee upa vialte zong an cungah kan lawm kan i lawm tuk timi zong kha vun chim ṭhan ka duh ka hin mu. Cun a pathumnak kan tuahmi cu CDM fund kan tuah. CDM fund zing Kawlram ca mu civil disobedient movement ca i fundraise ka biatak tein cawlcanghnak kan tuah ve. 2020 February thla ni khat in Kawl ralhrang kan ti lai cu ralkap kun in anan ting hnu in khan kanmah CCI zong kan ngaihchia ngai ve. Statement zong kan chuah. Statement chuah hmasa bik pawl cu kan tel men lai ti ka ruah. Ralhrang pawl duhlonak mu. Cu ti kha zeitin dah Kawlram ca hin kan tuah ve lai, kan bawmh khawh lai. Hi ana CC nih zeitindah kan phiuh chiah lai timi kha kan i zuam ve i a CC ahcun atu one time pawl mu cozah rianṭuantu pawl aa dinmi pawl CDM a tuahmi pawl kha bawmh khawhnak caah kan ti i CC nih fundraise kan tuah. GoFundMe phei zong kan tuah. Cun dawr kip ah box te kan chiah hna. Donation box mu. Cu khawh cun company tete in khan chimmi pawl an ṭuannak company pawl te kha an i khawl an i kholh in CCI an rak put i cu tein cun Kawlram ah ka ban CDM a tuahmi le ma cun IDP pawl mu Internal Displaced Person pawl kha bawmhnak ca khan kan kuat hna. Rangoon, Mandalay, ke Palewa, Mindat, Matupi, cun India ai India manam thum li khe kan kuat dih hna. Dollar ting khat le thong 20 le ting khat le 40 kar hi kan kuat hna. Cun biatak tein kan au i cucu zong cu mipi bawmhnak thawng in si kai Chinmi chung i rianṭuantu pawl nih Kawlram ah harsatnak bawmh duhnak lungthin an neih ruangah khan si. Cu zong cu biatak tein kan tuahpimi si. Cu khawh cun mah 2020 anak an lak hnu in khan mah thla ah khan Indianapolis downtown ah khan CCI hohaknak in khan sandah kan piak ti cu rally rally kan tuah i biatak tein kan au. I mah ka khan media zong kan sawm hna, local media group pawl kan sawm hna, an ra. Cu kho cun senator office in zong an ra, cun a dangdang upa zong an ra i interview tete zong an tuah hna. Cun zeiruang ti si ahcun hihi Kawlram uknak a lakmi hranghrang uknak a laknak hi an theih khawhnak ding caah kan tuahmi khi si, voice kan langhtermi khi si. Cucu zong cu minung thong lengpi an rak chuak kho. Cu zong cu biatak tein kan cawlcangmi a si. Cun a palinak ah Indiana cu minung kan tam tuk cun bantuk in maw khualipi si bantuk in minung hi thong 20 le thong ngai sung thum kar kan si lai ti kan ruah i cu tikah cun ṭhatnak kan tuahmi tampi kan tin chiatnak tete kan tuahmi te zong tampi um ve. Kan theih bantukin media kip zong kan theih cang ko lai. Ngaihchiatnak kan tong nai hrawng ah kan nau le paw bantuk thi lo an ton tikah khan crime kong biatak te kan cawlcang. Asinain kan duh ning in kan cawlcang kho lo. Local authority pawl kan au hna. Kan hnulei ah suppose police department pawl zong an ra, chief zong a ra, suppose mayor zong a ra, cu khawh cun councillor pawl zong an ra mu, Indiana deputy mayor zong a ra, IMPD officer pahnih panga an um, crime lei expert mi zong an ra mu. An ra i zeitindah na kan bawmh lai timi zong kha kan hal hna. Ka hin pastor pawl le Khrihfa upa pawl kan auh hna i zeitindah hi kan khua hi a daihnak hnga ti lai cu si tein kan um khawhnak hnga ca zeitindah kan tawlrel lai timi zong kha meeting zong kan tuah cuahmah. Heci an cawlcang ko. Anmah nih cun a kan ti ve mi cu report tuah hin nan daithlang tuk ti kha anmah lei nih a kan timi si. Kanmah lei zong nih cun biatak tein thazaang ka he rak chuah deuh sawsai hi mu hi bantuk hi kan i thil kan ton bal lomi si. Hi bantuk thil kan ton tikah hin hi ka hmun ah hin um ngam lo in thil a kan tuah cang. Kan lungre thei tuk timi kha kan chim ve hna. Anmah zong nih cu kan i zuam lai kan ti. Atu zong hi hetchet tiah city mayor pawl he biatak tein hi kong he pehtlai in hin cawlcang kan i tim cuahmah ko. Asinain kan duh ning in thil a kal lomi tampi um. Hi ka hin cun evidence le cun tette um lo kha zeihmanh thil ka tuah kho lo khan mipi pawl zong an duh ning tein rian kan ṭuan kho lo caan tampi um. Asinain kan i zuam cuahmah ko timi zong kha theihter kan duh fawn hna. Crime prevention pawl he zong kan i tong. Atu nihin zong ah kan chimh ṭhan. Media lei in office lei in rak ra. Hi kong hi kan concern bikmi si tiah kan chimh ṭhan hna. Kan i tong peng kai local authority pe kan i tong fatin te kan i ton fatin te hi kong hi kan chim pek hna. Kan lungre thei. Ani nih cu a kan compare peng mi cu khi north side le west side pawl he crime pawl he kan compare tik kan hi mah tluk in khin red spot kan si lo kan ti lai cu. Sinain kan nih ca khan cun atu hi zei kan ti lai traumatized kan ti lai cu mu. Kan sok cang khi kan thinphang tuk cang thinphang lai lo kan cang. Asinain kha an nih ca khan cun kan nih kha red spot kan rak si rih lo. Sinain report kha cu khan red spot sinain report kha tak tein tuah khawh leng kha hau. Cu mipi cu sinah khan bawmh a kan halmi cu report hi rak kan tuah khawh chung rak tuah u timi khi si peng. Mah kha mipi lei zong nih khan rak kan bawm hram u. Hi kan zate kan ṭangṭi hna lai timi zong kha chim ṭhan ka duh. Cun atu nai kha ED zong tampi a rak kan cawlcang lai chim cang. A bik tuah khawhmi cu tu vaccine chunhnak lei zong ah khan biatak tein kan cawlcang tikah khan Mering tu kan county vialte lakah hin kanmah ruang Chin community nih a tuah ruang kan ti lai cu vaccine biatak tein kan aupi ruang khan atu vaccine aa chunmi yakhain hung a tam bik kan si Asian hi. Cu ruangah cun atu Marion County Health Department lei lutlai pawl zong nih kha kan thangthat ngai. E kanmah hi mihmai tha kan hmu ti lai cu. Mah kan tuan ah thawng tein khan biatak tein tu zong employee pakhat zong kan lak piak nak kha si. Si biatak tein kan cawlcang tampi an i chut kho. Cu kha cu tu kan chim Perry Township School pawl he zong hi school Perry Township i sianguk pa kan ti lai cu superintendent he zong hin thla fatin te tonnak kan nei. Mah kan kan sianginn an sianginn kong Laimi Chinmi pawl zeizat an tam cang timi kong kha an chim peng. Cu kanmah lei zong nih report kan pek peng hna. Cun anmah zong nih an timi cu Paris Township School Board ah hin Chinmi chung hrim hin rak um khawh lo ṭha lai timi kha ruahnak an pek. Cu cu Perry Township chungah hin biatak tein khan kanmah lei kha a kan hoih cang i kanmah lei kan ca zong si ve cang tiah kan ruah. Board cu kan um kho ding a zici ngai ve. Mu board si um kho ding a zici ngai cu cu biatak tein khan pehtlaihnak kan ngei. Sianginn lei zong siseh pehtlaihnak space kan ngei. A dangdang atu nawlngeitu hna sin zong khan biatak tein khan mung pehtlaihnak kan ngei. Suppose activity pawl cu kan tuahmi cu suya cu sung rih cio maw? A dangdang cu kan tuahmi hme te zong tampi um ko natein a pipa kan tuan pawl cu cu vialte si rih si lo. An zong kan pe than te lai. Si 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 a tha. Kan i lawm tuk hringhran. Si local hrangah support nan tuahmi te pawl hna maw? Ram thumnak kan um cang hnu ah khan cun ram thumnak kan um cang hnu ah khan cun zei kan ti lai? Kan miphun ṭhanchonak ding caah biatak tein khan kan i kilven kha haumi kha si i mah ruangah cun support hi support tuah tikah hin a pakhat le kan fale pawl hi anmah le anmah hna na vua zei lo le tiin khan negative zong an ruah kha fawite. Asana bal tein minung kan si tikah kha pawl hi kan hrial awk a ṭha lo e. Negative chung lakah zeitindah positive mind tu khan thil kha ngan deuh kha kan tuah khawh lai timi tu kha maw biapi hi bantukin community nih nan kan tuahpiak tikah hin a ṭha tuk hringhran. Cu khawh cun atu bantukin kha kan ram ṭhat lo lio tik zongah CCI nan um tikah CCI hruainak te sandah piahnak ti bantuk maw kha bantuk te nan kan tuah piakmi zong kha ṭha ngai. Cun atu sianginn lei kap zong an board te pawl zong nan um ve herh timi cu an kan herh an kan herh ve cang timi kha van lang e. Si si si. Se mah te kha kan dirhmun te khan an kan van share mi kha a biapi tuk mi si zeitluk in dah an kan herh ve cang i zeitluk in dah kan biapit ve timi te kha maw. Se kan i lawm tuk hringhran. Uh, zeilo cuti si ahcun uh, hika hin kan employment uh, office manager Pu Moses tu hi rian le kong he pehtlai in van hal ta ning law zei ruangah ti ahcun a ram thumnak kan umnak ah hin cun a biapi bikmi cu rian hi si ko. Rian ruangah hin kan umnak hmunhma hi uh, a stable le stable lo timi kha kan thinlung a stable maw stable lo timi kha a dihkah cu rian cungah khan si maw. Cucaah cun rian kong he pehtlai in hin hika hin Pu Moses he ka van hal ta lai i zeitluk in dah Indiana ah hin hi Chin Center nih hin rian nan ṭuannak ah zei company zeizah he dah kan miphun caah hin rian nan ṭuan pehtlaihnak ṭha nan neih timi te kha vang kan let ta law. Along community ca siaherhnak thinlung hi maw na caan sung in na kan peknak cungah kan i lawm. Cun kan community kan ṭuannak zong hi a chia ka chia thei lo men mi tu chan cun IT chan si bantukin media chan si bantukin khi bantuk hi na rak caan na kan pekmi zong hi kan community ca khan kan community kha dirkamh in ca si ti kha kan i lawm tuk timi kha na chim ka duh. Cun hihi rian hi ke zong na ti bantukin 2001 ah ka phan i rian kan har tuk. Motor zong kan nei lo, holh zong kan thiam lo. Cu tikah khan ka ruahmi cu mi le kan tam tikah ah mah hi rian hi biapi si ko ka ti ve tikah khan rian kha biatak tein kaa khim ve. Kaa khim ve chun chun zan zan in cun kan nu le pawl he an rak um. Mah tikhin kan i bawm hna i tu i kan u le pawl nih hin vision an rak neihmi cu community kan phoih lai ti kha si. Mah community kha an rak kan tuahpiak. Tikah cun volunteer si tikah hmai kan kal kho tuk lo. Rian kawlpiaktu zong kha kan rak nei lo. Tikah khan rian hi biapi tuk si. Rian hi kan nei lo cun khua dangdang kan i ṭhial lai. Laimi kan kan vaivuan lai timi zong kha kan pale nih ruahnak tampi an rak chuah ve. Ke zong nih mah hi rian hi ah mission pakhat si tiah kaa ruah ve cang kha mah thawk kan rian kha he kan kawl kan kawlpi hna. Cun mah ti khan kan khua zong kha kaa dang i state dang i ummi zong nih khan ah rian an hmuh kho lo tikah Indianapolis kan rak hau tiah an rak kan chawnh an kan fuh ve mah kha tikah cun mi zong kan kah. Kan kawl hmasa hi cun hawi kan thiam lo kan duh lo sihmanhsehlaw kanmah Chinmi rianṭuanmi cung i lawmhnak lawmhnak tampi nganpi kan neimi cu hi si. Rian kan fel. Holh kan thiam lo. Nain rian kan fel tuk. Hmasa cun kan duh lo nain an vun ṭuan an ṭuan tikah cun mifel kan si. I cutikah cun cun kan felnak nih khan kan felnak nih kan dinfelnak zong si maw zumtu kan sinak kha kan rianṭuannak kan langhter ruang khan mah company nih khan kan lei an kan cohlan. Cutikah cun company pakhat ah pehtlaihnak kan neih tikah khan kan felmi kan theih tikah dang company zong nih khan mah kha heh tiah pehtlaihnak an rak kan tuah. Cun atu 2015 hnu khin cun anmah company tu nih khan kanmah nih chun nitlak rian kan kawlmi kha si ti loin anmah company tu nih khan kanmah Chin community khan ah nanmah miphun nih kan i duh hna nanmah miphun nih kan ṭuan ti ahcun kan company hi a ṭhangcho lai an kan ti tu cu hlan cun test an tuahmi kan interview tuahmi te hna kha kanmah Chinmi caah cun kan tuah ti lo. Amazon te hna khin kanmah caah cun interview kan tuah ti lo. A tluk nganpi vawleicung nganpi company maw kha si. Tu hi company he pehtlaihnak kan tuah tlawm bik zakhat company he si lai. Oh, zakhat bak a si cang lai te. Tu he 40 hrawng hrang hna si hnga maw ka ti i zakhat cu a men lo tinak si fawi ti lo. Kan miphun caah foundation a ṭha tuk cang tinak si kan miphun tuk saknak ding caah maw. Si si. Business khat zong kan nei ko. Zakhat ding si lai. Na company ṭhawng deuh mi kha kan i share ka ti duhnak si mu. Good news taktak si. Si si. Cun Atu cu anmah zong nih an kan dawt te. Company minung ṭhaṭha rian kan kuat hna tikah khan kan pek hna tikah khan anmah company zong nih ah mah hi Chin miphun nih mah hin kan rian an kan ṭuanpiak ruangah kan company hi ṭhangcho ti kha an ruah ve tikah bawmhnak tete zong an kan pek i atu kum hmanh ah cu thong 50 leng company nih hin Chin community rianṭuannak ca an kan bawmh ve. Cun panhihnak ah kanmah minung te zong kanmah kan minung zong nih hin Mirang hmanh peng kan bawm cu ziah kanmah le kanmah kan i dirkamh lai lo kan community ṭhanchonak pe si cu an ti. Rian a ṭuanmi nih hin kan community zong hin kan nation an kan bawmh ve mu. Anmah lungtho tein an rak kan bawmhmi hi kan zoh tik hna kan upat tuk hna. Miphun dawtnak pakhat si ma hi zawnruahnak pakhat si ti kan community ṭhanchonak zong ah ngan piak hi mah hi zohchun awk tlak an si timi hi kei zong nih an cung lawmhnak bia chim ka duh. Cucu vial cu tling ma tling lo dek cu herh si le an chek si le. Se se a ṭha kan lawm. Se atu ah khan a dih ka point pakhat ummi cu Indiana thong 20 in thong 30 karlak Laimi kan dirhmun ah an kan cawmtu company 100 he pehtlaihnak ṭha kan nei timi kha maw mah kha kha biapi i se kha bantuk company dirhmun ah khan hi kan khua kan sak si ahcun kan hram kha hmailei caah a fek chin lengmang ko lai ruahchannak a um ko timi kha mah kha kha a si. A ṭha tuk hringhran. Cuti si ahcun hika hin Kan director, kan executive director sinah khan van in hal ning law, atu CCI office pi hi a ran khawhnak ding caah long term in a va ran khawhnak ding caah hin zeidah a herh i atu lio ah hin teh zei hi dah nan main source grant maw a si hi pawl hi teh hmailei pi tiang ah rinhchan awkah a ṭha lai maw? Zei pawl hna khi dah nan main grant petu source nan si timi te kha mipi nih kan van theihnak hnga ding caah khan mah te kha tawifiangnak tein bang kan chim kho ta lo. Si. Ve atu hi kanmah a kan bawmtu bik cu atu lio ahcun Khrihfabu kha cu zeilei kap in a kan bawmtu bik an si ko. Khrihfabu nih derhmi si bantukin Khrihfabu nih hin kanmah ta si timi hi fiang tein i theih tikah hin financial lei zong a herhnak cawlcanghnak vialte zong kan tanpi dih. Hi mah lengah chawva lei in a ngan bik ahcun Marian County Public Health Department hi mah nih hin biatak tein an kan bawmh. Hi ngandamnak lei ah kanmah kan cawlcanghnak an hmuh tik zongah a si. Cun hika kan umtuning an kan zohkhenh a zoh tikah khin a bawmh an hau tiah atu hi Chin Center zong hi anmah nih an kan hlanpiak mi si. Cun financial lei zong hi nikum kum hmasa zongah khan thong sawm thong nga tiang an kan bawmh. Cun nikum kha cu pandemic si kan cawl khawhmi zong um lo tikah khan bawmh awk zong kha a um theng lo i kum te hna hi anmah nih tingkhat te sawm tingkhat te sawm riat hrawng an kan bawmh. Ima cu lengah atu Indianapolis Rotary Foundation timi hi mah nih hin annih hika hin zei bantuk organization dah bawmh awk an tlak, zei bantuk dah bawmh an herh timi kha an kan zoh an kan zoh anmah nih an kan thim i kum nga an kan bawmh cang. Thla khat ah dollar thong sawm nga in. Hi kum nga hnu atu hi kum thum ah bawmh an hau rih ko kum thum cu an kan ti tu kum thum tu hi thong sawm nga si ti loin thong sawm li mu mai kum thum kan bawmh rih lai tu hi tu hnu kum hi tang rih. E mah lengah atu i kan herh caan paoh ah hin hika i local business tete pawl hi kanmah Chinmi pawl pumpak siseh lo mah nih hin herh tik paoh ah khan herh ning te khin si khawh tawk in kan bawmh lengmang. Mah te hna pawl hi a biapi cu kan dir khawhnak cu si. I hmailei caah nun timi ah khan a biapi ngai lo te ka ruahmi cu hi CCI kan pa le hmasa rak thawknak ah hin timhnak cu a biapi cu kanmah tein kan dir lai ti kha Se se. I bochan loin kannih hi hika kan phaknak tiang ah hin Pathian nih a kan bawmh ka cu pakhat mu. Cu loin mi nih an kan bawmhmi lawng te kan phan. Kan phak ka zongah cun kanmah le kanmah tal hi cu kanmah thazaang te kan i bawm lai timi hi kan i tinhnak bik cu a rak si. Si si. I cucaah cun a dang an kan bawmhmi grant te na hmuhmi cu a va ṭha ko e. Sinain a biapi bik deuh lio i hramthawknak le cun kan fehnak ding ahcun kanmah te i kan i ṭheuh deuh kha a biapi taktak. Si si. Cun mah hi a si kho tuk fawn. Si. Vanilla tu hi Khrihfabu hi 80 le zakhat karlak kan um cu mu. Mah nih hin ah kanmah kan mission pakhat pei si cu tiah an budget i 1% te khi sui hna selaw mah nih khan kan dirh kho. Kan dirh kho. Cun Khrihfabu nih hin thazaang chuah phu zong si ti khi ka hmuh. Zeicah cun Vendavia mu hika hin a rami kan Khrihfabu member lawngte cio an si dih. Cun mah pawl kha bawmh hau taktak lawngte an si dih. Atu ah rian kong a va si ah cun social service kong a va si ah cun nuva kong, chungkhar buainak kong, ngaihchiatnak kong, counseling te hna zong kan tuah si tikah hin mission pakhat zong a si bak Khrihfabu ca hin. Cun Khrihfabu nih hin ah 1% te hi cu CCI ah pe ve ko si timi hi pek phu zong a si i pek awk zong si ko lo tiah kei cu ka ruat ngai. Zeicah cucun atu hi kum khat ah hika i a rami hi kanmah Chinmi lawng te hi thonghra rian ka na cu mu. Lot lot. Tikah kan kan hi ICBC kan si. Kan Khrihfabu rami ka zoh lengmang tikah hin thlakhat ah hin 50 le 100 kar an ra cu. Ma cu ruat law pastor pakhat nih zohkhenh ding phu khi si cu. Si si si. Lamai. Si mate si si. Mah tikah cun mah cio khan si ti ko Khrihfabu a tlawm deuh nih tlawm deuh ra ve. Tikah kan 1% cu pek phu tiah khi ka hmuh ngai ko. Mah zong hi an ruah ko lai tiah ka zumh. Kanmah hika rianṭuantu hna zong nih hin mah tiang kha an ti bal rih lo. Kan ti bal rih lo. Khrihfabu sinah kan mu. Mah kha hun tiu si lo. Khrihfabu nih lunglawm tein an cohlan khawh lai tiah ka zumh. Mah kha a tlamtlin si cun thadam tein lungrethei lo tein CCI cu a kal lengmang lai timi khi ka zumh ngai. Siseh kan lawm. Atu kha Khrihfabu kha 80 hrawng kan um na van ti i kha chungah khan atu kum dong report ning in kan zoh tikah zeitluk nih dah nikum chungah khan an thawh? Nikum chungah mu atu ah khan Khrihfabu 33 nih an thawh. I kan hmuhmi hi dollar thong 60 hrawng si. Mah hi kan hmanmi dihlak i tuak ahcun 11%, 12% hrawng lawng hi Khrihfabu nih dirpimi si. Hi mah zong hi zeicahdah a tlawm ti ahhin Khrihfabu lei chambau zong si lai, kanmah lei chambau zong tampi a tel kho. Kanmah nih kan kan pehtlaih khawh lo hna ruang zong a si kho mi si. I zeicah cun mah hlan hi employee zong hi kan thleng lengmang hna, cun ED zong aa thleng lengmang. Cu bantuk tikah khin cun Khrihfabu hrimhrim kha an i ṭhial lengmang. Kha bantuk tikah khin pehtlaihnak kha a chambau deuh men lai. Cucaah atu hi cu Khrihfabu kip zong hi an dirhmun a fek pah cio cang i atu contact zong ṭha tein kan nei kho deuh cang. Cu tikah hin mah hi mah te hna hi biatak tein Khrihfabu he kan i bawm i kan i ceihṭi hna ahcun a si kho lai ti khi ka zumh. Atu a tlawmnak zong hi Khrihfabu nih pek duh theng lo si loin kan pehtlaih khawh hna lonak tampi zong um lai ti ka zumh. Se se a ṭha tuk hringhran. Se ka hin tlawmpal te van nolh chap ka duhmi cu kan miphun he kanmah le kanmah kan i dirhkamh hau i nihin ni caan ah hin Mirang hmanh nih grant an kan pek i an kan bawmh sihmanhsehlaw hihi i rih peng awk kan ṭha hrimhrim lo. I a dangdang lam kan hmuh lo hmanh ah kanmah a si khawh si cun business a neimi nih kan si ah biaknak nih biaknak lei nih hin kan dirhkamh hrimhrim hna hi hau. Biahmaiṭhi kan van chim bantukin miphun pakhat kan si hruaitu dirhmun hruaitu neih kan herh. Cucaah cun biaknak lei lawng rian kan biaknak lei rian a ṭuanmi nih khan biaknak lei ah hruaitu kan ṭuan ahcun a za ko community le vawlei lei cu a herh lo thazaang va pek tuk hau lo va bawmh tuk a hau lo timi bantuk zong kha biaknak chung i hruaitu lila hmanh nih khan kha bantuk ruahnak kha kan nei kho Laimi lakah hin mu. Cucaah cun hruaitu a simi nih khan cun miphun pakhat kan si hruaitu kan si caah vawlei lei hruaitu hi kan neih hrimhrim a herh i kan biaknak nih hin kan cawisan hna a herh. Kan bawmh hna herh timi kha biaknak lei hruaitu nih hin cun kha leadership mind kha nei bu tein hin support khawh i zuam hna usih law Chin community ca hin kum khat voi khat thawh vo hi cu thawh ko tuah hna usih kanmah le kanmah hin i dirhkamh ko tuah hna usih timi thinlung hi mi zapi nih kan neih khawh lo hmanh ah hruaitu tal nih hin cun nei kho tuah hna usih law cuticun i bawm khan ko tuah hna usih timi kha van sawm chih kan van duhmi hna si. I kan i lawm tuk hringhran. Steven hika hin secretary pa van hal van in hal ning law atu lio ah hin teh zeitindah ramleng lei aw kan ram chung lei maw kan ram chung lei kong he pehtlai in a si ah zeitluk in dah advocate nan tuah maw? Pehtlaihnak cozah lei he zeitluk in dah pehtlaihnak nihin ni caan ah hin nan tuah timi te kha secretary dirhmun in te nan rianṭuannak te kha van kan chim tuah law ramchung lei rian nan ṭuannak zong kha van theih a duhmi zong kha kan um lai caah khan ramchung lei lawng te hi ramleng lei ramchung Se kanmah ramchung kan ti tikah kan Kawlram lei kan Chin ram caah ti ko si lo maw? Kha kan ram atu a buai cuahmah mi hrangah hin zeitluk in dah hika cozah le pawngkam sinah maw pehtlaihnak le pehtlaihnak ṭha nan kan tuahpiak khawh timi kha. Si si. Si ka lung ngai. An chim bantukin communication khi ti bantukin pehtlaihnak ṭhat hi a biapi tak. Pehtlaihnak ṭhat lawng ah hin pakhat le pakhat kan i hmuh khawh i kan i theihthiam lawng khan rian ṭha hi kan ṭuan kho ti hi kei zong ka pom lengmang mi si. I atu kan boruak kong he pehtlaih in hin kanmah CCI zong nih si kho tawk in hin kan i zuam peng. I senator sinah siseh ca cakuat kan ṭial kan kawlram kong he pehtlai in mu US nih zeitindah a kan bawmh khawhnak ding caah timi kha biatak tein kan cawlcang. Cun ka media pawl zong si hna seh ṭha tein kan ton hna. Cun media lobby zong kha biatak tein kan tuah. Cun kan president si kan president hohaknak in le cun Pu Van Lian a usong ah grassroots movement zong kha biatak tein kan cawlcang timi si. Hi grassroots movement hi zeitin a chuak ti si ahcun anmah lei cozah lei nih ruahnak kan cheuhmi khan a chuakmi si. Atu tahchunhnak ah rally kan tuah i kan au kan aumi kha cutluk in hmual a rak ngei tawn lo. I atu US cozah lei nih a kan bawmh khawhnak ding caah cun an hmaika ah khan catlap kha le tette kha a phan hau a phan hau an ti ruang khan atu mah hi kan cawlcangmi signature pawl le movement kha kan cawlcangmi a si. Cu lengah cun kan ram kong he pehtlaih in CDF le CDM pawl bawmh khawhnak ding ca zongah khan CCI nih CNF kan pa le Pu Zing Cung le secretary le kan Chin community upa pawl vialte zong kha tonpinak CBC zong kan ngeih piak hna. Mah lio zong ah kha biatak tein khan anmah lei zong nih an duhnak, an siherhnak thinlung tampi an chim. Cun kan i funtomnak a ṭhatnak hnga zong kha an chim. Cun khatalei zong nih khan a ding a ta kan ti lai cu. Biahalnak le bialehnak tampi a um. Cu zong khan kan tuahpi hna. Cu ko cun atu senator Ṭha Yong he le cun kan Chin community upa pawl he zong khan tonpinak kan tuahpi hna i cu zong kan Kawlram kong a Chin i vialte kha a sin zong khan chim khawh le rel khawh kha kan zuam ve. Amah zong nih biatak te kan cawlcangpi hna lai tiah a ti. E, a kan cawlcangpi lai tiah kan ruahchannak kan nei. Burma bi zong kha an pass nak hnga ding ca zong kha biatak tein khan cawlcanghnak kha an nei ko timi kha kan hmuhmi si. Cu khawh cun atu CCI kan president a hruainak zong in khan atu Republican Party i spokesperson Mick McConnell McConnell ne zong khan Kentucky senator pa kha an va ton. Kan Kawlram kong he pehtlai in zeiruang ti si ahcun Burma bi phannak ding ca khan nan theih ko lai kha a thil ning cun Republican le Democrat pawl khi an i an i khat lawng ah ni tete khi um. Cu an i khat khonak ding lawng khan an i khot kho lawng khan bill khan pass khawh lai timi kha a fiangmi si. Cu lawng cu cu lawng cu an pahnih party pahnih ning tein khan a kan bawmh hau ruang khan a zei khawm siah tiin kha an tonnak a si. Cu i an ruahnak tlawmpal te a kalmi te zong kha kan theih khawhmi zong kha a biapi ngai tiah kan ruah. Cu khawh cun US nih Kawlram bawmhnak a pekmi zong khi ṭha tein khan a phan dih lo timi kha hmuh khawhmi si. Taktak te khin TC ah khan cun atu kha Chin State ah bawmhmi hna tina khan zan a si TC ah cun Maka a phan kho lo tikah khan zeitindah a phanh khawh lai timi zong kha biatak tein khan ka cawlcanghnak kan ngei lio si. E maka zeitindah an bawmh hna lai timi pawl mu W FP maw an bawmh hna lai, RC maw an bawmh hna lai, cun a dang NGO nih maw an bawmh hna lai timi zong kha biatak tein khan atu hi kan president hauhak in mu a kan cawlcangh pi lio si. Cucu kan Kawlram ca in rak te pehtlaihnak kan tuahmi hna cu si. Atu hna ka chim cia bantuk in khan kanmah Putai zong in khan he chet tiah tu hin tu hin donation he chet tiah kan kauh lengmang ko. Kan kholh lengmang i kan si khawh chung in hmun tampi ah IDP le CDM pawl kha bawmh khawh kan i zuam peng hna. Asinain kan duh tawk in cun kan bawmh kho hna lo ee. Zeiruang cun kholh le zalo zong tampi um ve te khan mu. Cu ramleng lei kan pehtlaihnak si hi. Kanmah India chungah zohkhenhnak ca pehtlaihnak zong hi biatak tein kan tuah ve. Zeiruang cu CCI cu church base a si bantukin church he kan i pehtlaihnak a ṭhatnak hi a biapi tuk ti kan ruah i cucaah cun church leader kan ti le cun church pastor le kanmah CCI upa pawl kha connection ca khan Viber group ah kan share i cu ahcun CCI kan cawlcanghnak vialte kha monthly report kha ED si lo ahcun staff khat nih report an pek peng. Cucu kan report ti vialte kha amah church pawl vialte nih hmu dih hna seh ti kan duhmi khi si. Cun a herhmi thawng vialte kha cun lakhruak in kan theihmi thawng siseh a biapi kan timi paohpaoh kha mah ka khan kan pehtlaih khawhnak ding ca kan thawng kan thanh peng hna. Cun kan Facebook page zong kan pehtlaih khawhnak ding ca khan hechet tiah a si khawh chung khan thawng kan thanh peng. Cu vial cu pehtlaihnak kan tuahmi cu si lo maw? Cu vial cu duh si ahcun kan chim. Kan lawm kan lawm hringhran. Atu hi hika hin karlak te a van tenh ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun atu lio hi kan ram dirhmun hi kan theih i atu lio hi a biapi tukmi dirhmun ah kan um lio a si. Cu ve bantukin hika zong ah hin CCI hi kan Board of Director rianṭuantu hna hi atu hi an ṭham a dih i election tuah ṭhan ding dirhmun khi a si. Sihmanhsehlaw kan ram hi bantuk in a buai i rianṭuan ding ah a biapit tuk lio caan a si ruangah khan atu i an van chimmi pawl hi a chung i rianṭuannak ding caah khan cun a rak biapi tuk. Khakha kha a biapitnak a thei zong kan theithiam men lai lo. Sanatein kan ram caah rianṭuannak ding caah khan atu in van chimmi secretary pa nih van chimmi kha a biapi tukmi a si. Cucaah cun rianṭuannak zong hi thimnak le zeilawm sin laklawh in a um sual lai ti kha mipi nih kan ruah caah nizan nai i general meeting zongah a zeiti si khom ah kum khat thimnak tuah loin nanmah nih atu kum chungah hin rak kan pehpiak ko kan ti hna i zapi lungtlinnak kan atu hi rianṭuantu nih hin an kan pehpiak ṭhan ding kha a si. I cutluk in cun atu lio kan dirhmun he a biapi timi te kha van chim ka duh i mah pe ka duh bik cu mu. Cun atu zong kha kan president le atu Pu Van Hnin Hau zong khan UN NGO Committee Human Right mu committee zong ni zong khan an va kal. Kawlram kong biatak tein chimphunnak an ngei. Cu kho cun zalo zong kha atu USCC an timi mu kanmah chimmi vialte kan pale pawl nih atu Dr. Hre Kio le cun a dang upa pawl nih an chongmi zong khan CCI min in khan hi kan ED le kan president zong khan an telpi hna. Cu zong cu biatak tein an tuah cuahmah lio si. Cu thil pawl vialte kha a tlamtling kho nak ding ca kha mipi pawl nih biatak tein zong khan thazaang kan pek thiam hna an hau. Cun UN zong ah khan biatak tein khan chimphunnak kan ngei cuahmah lio si. Si si. Atu lio kan president hi a fit bak i Laimi kan van ṭha atu bantuk lio te kan dirhmun ah maw Mirang holh zong a thiam cun sikan zong a nei kan ti lai cu zei thil tuah paoh ah khan i atu bantuk kan dirhmun lio i approach van tuahtu ding ah khan kha bantuk te ah hruaitu kan i neihmi atu kan president Peter Thawng Hmang maw kanmah Chin miphun kan van ṭhatnak taktak a si timi zong kha van chim ka duh i executive director hi ka zawn te ah khan zeitluk in dah atu bantuk kan ram ca rianṭuannak ah khan atu bantuk in hruaitu upa hna he maw miphun dang hruaitu upa hna he cozah he i pehtlaih le networking tuah hi zeitluk in dah a biapit i zeitluk in dah effective tuah thiam ahcun a um timi te hi fiang deuh in thuk deuh in nang kan van hrilh fiah kho hna maw? A biapi ngai atu halmi kha mu. I atu hi atu i pehtlaihnak a herh dan pawl hi vei ah khi a hun lang chin thluahmah. Bianabia atu ah hin atu nai kan secretary zong nih a chimmi ah khan bianabia USAID mu atu ah United States Agency for International Development timi program nih hin kum thong hnih le kum 21 ah hin Burma hi million 49 le 0.6 million an pek mu. Anamah khan Chinmi Chin le Kachin le Rakhine le Shan pawl caah khan World Food Program through khan 11.5 million an pek. Mah te hna pawl kha chimphuantu le zeiti kha an rak um lo a chung tiang kan rak luh kho lo tikah khan khuazei dah a phak i an pe maw an pe lo maw an pe kho lo cu mu zei ruang dah an pek khawh lo i hi hi ti bantuk kha a rak an rak thei kho lo an rak khan kho lo. Sinain atu cu bianabia atu hi UN palai simi atu Dr. Scott Streamman ti bantuk mu anih kha Baptist World Alliance in si UN palai bantuk si kha bantuk pawl pehtlaihnak khan connection neinak khan mu atu USAID timi bantuk kha a chungah an lut kho ka ti lai. Tu an van si kanmah CCI in atu kan press aa telmi te hna le a dang an i kawmmi mu mah te hna tik ah thil a situ le a tawlreltu hna sinah khan atu an phan pah cang an phan. Tikah khan hi mah nan tawlrelmi hi atu Venavia Chin State hna cu phan kho lo cu mu. Tikah hi Chin State a phak kho lo tikah hin a lam dang zeidah um timi kha he ti an kawl ti hna. Venavia atu ram chung na lut kho lo tikah Venavia ramri ko na lut kho lai ma ti bantuk mu. Cun thilri a phak kho lo tikah case hna na va si kho hnga ma ti bantuk. A har cu har kho lai na lam phun kip khan tap i tawlreltu taktak sinah khan phan kho. Mah chimrel kha rak biapi tuk. Cun atu kum thong le kum hnih kum 20 le kum hnih zong ah khan atu Burma ram ca khan 26.4 million an pek ti si mu. Se se. Oh, mah zong ah khan ka Chin kha a tel ṭhiam cu. Nan a phan lo cu. Chin kha 1.5 million Chin ca CTV tuk zong kha phan kho lo. Kha bantuk kha zei ruang dah a phak lo, kha zei dah a tan, mah hi zeitin a luh khawh ding ah zeitin kan tuah lai timi vialte kha atu i biatak te tuah cuahmah lio si. I mah ṭuanmi zong khan pehtlaihnak a herh caah khan atu hi bianabia ABC American Baptist Churches mu i bianabia Burma Advocacy Group ti bantuk kha ser si mah zong khan CCI palai kha biatak tein i tel. Cun ka dang tampi zong khan i tel. Cun atu i Burma rammi mu tlangcungmi pawl kha a phanmi advocacy group panga an Kachin Karen ti bantuk mu pawl mah pawl he zong khan biatak tein connection tuah tuanṭinak kan nei. Cun atu i atu kan secretary pa chimmi Kentucky Senator nih han ah cu foreign relationship i advisors ti khan a biapi tuk. Mah te hna zong kha chung amah sin tete kha ba zong khan ba amah hrim kha an va ton i thil sining vialte kan chim dih. Bianabia kan hmuh si cun hi bantuk chawnhbiaknak kanmah nak i hma rak la hmasami Bangladesh i Rohingya pawl hna kha mu. Hi bantuk chawnhbiak ah khan annih kha hma an rak peh hmasa tikah 125 million te hna an ngah ko si annih cu. Khakha a zei ruang theng ah si lo. Kan sin nga khat ko. Taktak ahcun kanmah hmanh a thi lo kan tam deuh cu. Kanmah hmanh hrem kan tuar deuh cu. Hiti evidence zong kan nei deuh cu. Annih he hna cu an rak tuar ngai ko na evidence an rak nei tuk lo cu. Mah bu in a chim deuh tu an um tikah khan atu 125 million mah leng hmanh ah hin an interest tuk atu vama bil lila hmanh ah anmah ca kha tampi aa tel cu mu. Kha bantuk si. Cun mah ca hin atu kha bantuk chimrel kha a biapi tuk tikah pehtlaihnak atu na chimmi connection le advocacy kha cu a herh tuk hrimhrim. Mah hi atu hi kan kal cuahmah lio si. Atu hi hi bantuk bu paoh he fonh in CCI cu kan ṭuanṭi. Tikah hin mah hma te hi an siat bes ah mipi zong nih atu kum khat ṭuan an timi kha ka ti kha si kanmah zong kan i lawm ngai. Siseh hihi hmapan hi si khawh chung kan i zuam lai tiah committee zong nih hin kan i timmi si. Mipi zong nih tha pek kan hau. Kan president si zong ah ṭuanmi kan palai pawl vialte kha thazaang pek ngai kan hau timi te kha chim ka duhmi si. Tampi ka lo. Si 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 kan i lawm kan i lawm. Atu cu zeitindah kan ram caah bawmhnak kan phakter khawh lai i zeitindah bawmhnak zong kan hal lai timi a nilan a kuat a lam a khurkhua te nan kan hmuhpiak cang tinak a si. Si. Kan i lawm. Cu ruangah cun atu hi ai laklawh tuk ruangah kan ram a buai lio hna zong a si ruangah CCI nih zeiti si khom ah a ṭuan chimmi nih kan pehpiak ko tiah mipi nih kan nawlmi hna si i mai he an cungah kan i lawm taktak hlawhtling tak in nan kan zuampiak lai ti zong zumhnak kan nei. A donghnak ah hika hin Pu Moses rian kong he pehtlai in a si ah CCI rian nan ṭuannak kong ah mipi sinah hi rian nan ṭuannak kong he pehtlai in share na duhmi na thinlung ah a ummi te a um si cun bang kan share tuah law hika hmun hin kan van sawm. Hello. Si. Na kan chim cang bantuk khan rian hi innchungkhar family ah mu biapi taktak si. Rian ṭha kan tlaih ruang hin kan family zong kha a ṭhangcho. Cun company ṭhaṭha he pehtlaihnak kan tuah tikah state dang zong in an kan fuh. Kei khual ka tlawng pah ve state dang hna khi tahchunhnak ah nazi pakhat ah 14 si ah kan nih cu atu 19 fang 20 leng si. Cun state dang khi inn man khi inn khi ting thum si ah kan nih cu ting hnih si. Cu bantuk si tikah khan khakha tam tuk kan i thlau. Cun Laimi cu mi harsa chung lawng te an si. Ramleng kan khua kan ram ah bawmchan haumi lawng te an si tikah khan rian ṭha kan tlaih lo hin cun khua lei zong kan bawm kho hna lo. Cun atu lio hna hrim ah cun kan ram harsatnak ton lio si tikah hin thawhlawm tam ngai. I sihmanhsehlaw rian ṭha te kan tlaih tikah mah hi thawhlawm ah hin kan thawk kho ngai. Cun atu tan ka lawmh khunnak pakhat cu Thawh le tam ngai nain cu thawh ding cu thawh ding an ti tikah biasi kan phai lo. Biasi phai lo te aw si sian te khoika dah kan thawh lai. Hi kan ram caah mi harsa ca thawh kan duh tiah anmah tu nih an kan chawnh mi pehtlaihnak an tuahmi hin mah hi kan lawmh tuk hna kan ṭhanchonak pakhat si. Cun kan rian ṭhat tikah hin Khrihfabu zong kan ṭhangcho ve. Hi Khrihfabu kip zong nih biatak in an kan zawnruah ding ka duhmi cu Khrihfabu i an department pakhat kan si ve timi CCI hi an kan theih hau. Lo cun thlan kan phak ahcun pastor te nih rian an kawl piak hna cu mu. Cu tikah cu tu kha pastor te kha anmah le spiritual lei deuh in an ṭuan ve. CCI nih kha bantuk rian kha kan kawl piak ve tik hna khan Khrihfabu zong ah an cheu chikkhat a karh tin ti selaw kan pal lai lo. Hi zong hi CCI kan rianṭuan ha aa tel ve mi si tikah khan atu nai kan ṭhapa nih chim bantuk khan hi hnu pin lei cu 2% maw 3% maw ti hi Chin Than pek ve ding si hrim timi khi ka ruat cun anmah zong nan ruah ciami si ko lai ti hi ka zumh. Cia mi bawmh chom le mi ramdang hmanh in kan bawmh hi kan rin ding si ti lo. Hihi hai ka ruat cun ti kan rianṭuannak hi na rianṭuan kan atu cu kan rianṭuan hna vun ṭhat deuh thluahmah tikah hlan ah cun nu le va nungak tlangval zong va neih kho lomi nupi neih kho lomi zong kha tu kha an rian ṭhat tikah an nupi neih te hna va neih te hna an ṭih ti lo. Cucaah cun khi bantuk zong kha rian kan ṭuan mi hin ṭha ngai. Cucaah cun tha rak kan pe u. Cun kan ram ṭhanchonak ah thawhlawm zong ah hihi kan rian ṭha te kan ṭuan mi hin kan ram le kan miphun bawmhnak pakhat si ve. Cun hihi tu cu company hi nan theih bantukin rian phuah le pei cu tam ngai. Sihmanhsehlaw rian an phuah sual hna tiah company kha rian company kha rian kan chiah piak cio hnu hna tu hi. Nihin an phuah hna thai an rai tha ding rian kan pek than cio hna. Hi tikah hin hi zong hi tampi kan community rianṭuannak hin thathnemnak tampi a chuahpi ko rua ti hi ka ruah. Cucaah cun Chin community kan rianṭuannak hi kan bawm u, kanmah kanmah bawm hna usih, dirkamh hna usih timi zong kha ka chim ka duh i kan rianṭuanmi rianṭuantu hna nan cung lawmhnak tampi kan nei. Atu bantuk nan fel bantuk hin fel peng hna usih. Zohchun awk tlak in kan Chin miphun hi ṭhanchoter hna usih law kan min ṭhatter hna usih. Company pakhat ah mipa pakhat keimah pakhat ka ṭhat lo ruangah kan Chin mipi min ka chiatter sual lai timi zong hi ruat buin atu bantuk tu nan fel bantuk in hmailei zongah fel peng hram hna usih timi kha forhfial zong ka duh i interview kan tuahtu community zawn ruattu Pu Bik Lian na cung zongah lawmhnak tampi ka nei timi kha vun chim ka duh ka ngai. Siseh, kan lawm. CCI nih rian cungah nan ṭuanmi hi cu kan thangṭhat tuk hna. DC ka um lio ah hin rian hi mipi caah hin kan rak kawlpiak tawnmi hna si tikah rian um lo ahcun innchungkhar a stable lo, Khrihfabu a stable lo. Zeitindah kan dirhmun hi a si lai timi kha kan thinlung kha ai tuaitam peng ko. Sihmanhsehlaw Indiana cu bantukin rian ṭha tuk nang kan rak kawlpiak tikah mipi caah hram fek tuk in nang kan rak chiahpiak tikah hin kan innchungkhar khuasaknak ah hin vei kan buaimi khi ai phundang cang. Hika hin zungzal ka um kho la um kho lai lo timi kha kan thinlung ah ruah awk zong kan thei ti lo maw kan buai lo. Mah kha si biaknak a si zongah hika biaknak ah hin ka um peng kho lai maw um peng kho lai lo timi kha a buai awk te zong khi a hngal lomi tampi kan um lai. Sihmanhsehlaw rian hmunhma a stable lonak ahcun hika inn ah hin ka um kho la maw ka um kho lai lo hi Khrihfabu hin ka um thai la maw um thai la lo maw kan hmunhma kha a hmunhma hi bantuk dirhmun in a si lonak khan cun kan thinlung a rak stable lo. Sihmanhsehlaw Indiana ahcun kan thinlung a stable tuk kha tuntuk khuasaknak ah khan maw e pengiazi lei ti zong ah a khi ah khan BACI te pawl zong an kan mino thil chio bantukin thil ṭha mi compare taktak kan van tuah si cun thil ṭha lei deuh kha a rak tampi ko. I thil ṭha lei deuh hi tam ve kan rak langhter kho rih lo caah khan si i hmailei ah van chim le van phuan zong kan van zuam thluahmah lai. I hika hin secretary pa nangmah zong a donghnak ah hika hin mipi sinah na siaherhmi te mi pakhat hrawnghrang chim na duhmi te um si cun van chim ve tuah law. CCC kan i lawm public community zawnruahnak he nak rat caan kan i lawm. E atu kan tham chung kan ti la cu kan tuahmi tete pawl kha tlawmpal te mipi sinah theihter le langhter ka duhmi pawl te ka rak chim lai mu. Kei hi 2018 in CCI chung ṭuan bawmtu in khan ka rak thawk ve. Kum li chung kan kal i cu kum li chung i kan hlawhtling bik tiah ka ruahmi le keimah le keimah te zong zelam kan ti lai cu proud of ti lai cu mah kha ka simi cu 2018 ah hin staff pahnih te lawng kan rak i staff pahnih nih a rian a ṭuan khomi cu tuak lo tu rian kawl piak mi le cun program ca khan mah lawng khan rak ṭuan kho. Asinain atu ah hin cun staff kha tina kan chim bantuk minung pasarih tiang phan cang mu full time full pay employee pasarih tiang phan cu ko cun atu full time volunteer khat le pariat an si. Ca khan kan ṭhangcho ngai ko ti khi keimah ka hmuh ning khi si. Cucu zong cu kai hi leadership vialte teamwork a ṭhat caah khan si. Teamwork a ṭhat ruang le cun kai Khrihfabu le mipi pawl nih thazaang pek ruang khan hi thil hi kan tuah khawhmi si timi kha nau langhter ka duh. Pahnihnak langhter ka duhmi cu pandemic nih a kan den tik khan a cheu pawl kanmah bantukin NGO pawl tampi an tlu. Cheukhat cu an tho kho ti lo tampi an um. Grant aa bochanmi le cu ko ahcun acozah lei bawmhnak aa bochanmi pawl cu tampi an lay off, an rian tuantu pawl an lay off hna. Kannih CCI zong kha 2021 2021 kar bak cu budget shortfall kan ton tikah khan kan lungre thei ngai ve. Kan bank ah hin thong sawm thum hmanh um ti lo. Zeitindah kan employee pawl kan pek hna lai? Zeitindah hihi CCI kan run lai ti khu kan ruat i kan lungre thei ngai ve. Asinain Pathian a kan dawt i biatak tein kan cawlcang fundraise kan tuah ṭhan. Kanmah chung in zeitindah phaisa kan thawh lai timi kha biatak tein cawlcangnak kan ngei. Cu cu board director siseh, cun keimah ka bawmtu Pu Than Hre siseh biatak tein rak cawlcang i cun a dang pawl kong nih cawlcang in raffle le ongpali te hna kan tuah. Cu khawh cun fundraise kan tuah i a hnu ah khan cun atu naite i report a kaimi cun na hmu ko lai. CCI balance kha mu um bal lomi CCI tuanbia um bal lomi thil zong kha kan tuah i a tangmi thi kan hmuhmi si. Balance cu bang kan chim tuah law zeitluk dah balance nan neih? A si tu hi tingthum leng kha CCI balance kan neimi si. Okay. Tingthum leng balance kan nei kan income kha tingruk leng kan phan. So tu bia thar kan ṭialmi si. Mi zong cu mipi dawtnak le mipi pawl nih na kan dawt ruangah a si nan timi kha chim ṭhan ka duh fawn. Cu khawh cun tu han biapi ngai te ka ruahmi cu CCI cu nan theih bantuk hi hi kan umnak hi kan mah ta si rih lo. Mirin khong ri nih a kan hlanmi si. Cun building hi ngai hrim kan herh timi kha kan tuak tanmi si. Building fundraise nak zong si kan tuah cang i rafa kan tuah lio khan thong 30 kan miat mi te cu hman siang lo tein khan building ca kan chiah. Cun CND ca kha biatak tein fundraise kan tuah hna hi ka hi Umos le ka pa zong pa ED le atu employment manager pawl zong hin business pawl biatak tein a kan bawm i sponsor kan hal bik hna amah zong nih tampi an rak chuahpi cun kanmah kanmah zong nih khan board management pawl zong nih biatak tein khan company sin pawl an ṭuannak kha mu staff pawl le kanmah board pawl he le committee board pawl nih sponsor kan hal hna tikah khan thong 40 leng kan hmuh thong 40 leng kan hmuh tikah kan nau le pawl zong kha ah kha simrel tein kan hman lai mu kan ti hna i maka thong 20 leng kha a tang. Thong 20 leng a tangmi te kha zei khom si an ti amah committee pawl cu meeting kan ṭhu i kanmah CCI pawl nih building kan duhnak kong te kha committee kan tlak ti committee zong nih khan tla te hom kai kuat mi um lo te mu building ca chiah ko si ko seh tiin thong 20 lawng cu building kan chia tu hi thong 50 building fund kan ngei. Cun cu CCI zong hmailei ah cun tu hnu kum nga maw kum hra tal ah cun tike mu physical building khi ngei kho cang u si lo timi khi kan si tha ngai si i hmailei ah cun chat zong nih khan atu kan chim bantuk in kan bawmh te hau lai timi zong kha chim chih ka duh. Cun kan tuanmi chungah hin ka uan thla ngai mi pakhat si ve rihmi cu Youth Council te hi si. Youth Council pawl hi biatak tein a kan bawmh, a kan cawlcangpi, media lawng ah siseh, cun activity kan tuahmi pawl hi sian an khal lio ah a ton ah khan cun biatak tein a kan bawmh i cu i a hruaitu hna Sui Sui Lempa le Nunza an cung zong ah khin kan lawm tuk timi zong kha vun chim ṭhan ka duh. Anmah an zate cungah kan i lawm i hi zut pawl kan tuahnak a sullam cu rian a kan bawmh lawng kha si lo in mu generation gap te zong hi phih khawh dah ding kan i zuamnak kha si. Zeiruang ti kan mah pawl kan dih in kan cun kan hnulei khan kan konglam kha kan tuanbia kha a thei kho ding kha an tlawm tuk cang lai. Asinain atu tein khan atu youth council pawl he pehtlaihnak kan ngeih si ah khan cun hmailei kan hruaitu pawl hi kan nunphung le kan culture pawl mu tak tein an thei lai caah khan hmailei ah bochan awk tlakmi kan khua kan ram ah a dawmi an hruaitu ṭha an can te lai timi ruahchannak he hihi an dirhmi si i amah zong biatak tein an cawlcang, biatak tein a kan bawm i amah zong an fit ngai tek tu siangngakchia lawng tein si an cungah kan i lawm timi zong kha chim ṭhan ka duh. Cun lak tete in thil kan tonmi tam ngai. Bawipa kan ton sualmi te mu tahchunhnak ah green tea a phah man a kang i CCI min tein kan GoFundMe page kan tuah piak hna, kan si khawh tawk in kan bawmh chin dih hna. Cun Barclay apartment ah ti te hna an phih hna. Mah te khan holei kha Chin community dang ta kan panh tik kan mah nih si khawh tawk in ti le pawl le a dang pawl he mu NGO pawl le cozah pawl bawmh in kan kan tawlrel pi hna. Te bantuk kha thil te kha mipi nih nan theih lomi te pawl mu theih kan mi hna. Cun voikhat te hna cu Kawlram mi pakhat a thimi um, ruak fimtu ding nam ti lo. Cu tik khan CCI an rak ra i CCI hohak in ruak te hna kan fim. Ti bantuk te pawl zong kha mipi nih nan kan theih piak lomi te pawl theihter kan duhmi hna cu cun a caan caan ah khin phone call khin palek pawl nih a kan au i oh cu ahcun tahchunhnak ah green tea ah khan an fale leng an chuak pa um lo. CCI kan au, CCI kan kal hna i kanmah nih kan kan PC piak hna. Khi bantuk te khi kan bawmh hna tampi um i cucaah cun CCI hi thazaang rak kan pe rih ko law. Cun a caan caan ah cun kan Malaysia kan chambaunak tete zong tampi um. Atu Khrihfabu lei nih nan kan request mi nan sinah nan bu ah rat in nan sinah pumpi mu fellowship tuah ding zong kan i tim ko, kan hnulei kan thawk cang. Buli pung ah kan kal tikah khan kan pehzulh kho lo. Zeiruang ti si ahcun CCI upa vialte kha church upa an si dih hoi. Si si si. Mah te weekend kan busy tuk ve, mah te khan caan pek kha har ngai te khan anmah lei zong nih a kan utanmi kha an mawh hrimhrim lo. Khi kha kanmah lei mu kan chambaunak tete cu kan chambaunak ve tiah kan ruahmi te cu ka si. Church relationship kong an sinah fellowship va tuah ve kha mah te kan i timh peng ko na tein kan tlinh kho rih lomi si, tlinh kho kan zuam lai timi zong kha kai mipi sinah chim ṭhan ka duh ve mi a si. Cu vialte si lo, bawmhnak tampi ka ngei. Public siseh cun a kan zoh na dihlak cungah ka lawm tuk. Se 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 report nan tuannak fiangfai taktak an nang kan van chimh i kan lawm. Atu ni cu CCI zeitindah rian an tuan ning timi tu kha kan van hal mi hna si caah khan atu hi a caan zong kan van lakmi hi a van sau pah ko. Asinain zeitluk in dah an rianṭuan ning si timi kha kan van kherhhlai i kan van halmi si caah khan a ruah zia bang kan thiam ko law. Cuti si ahcun a donghnak bik ah hika hin kan ED van in hal kan van duhmi cu a donghnak bik ah na herhmi zong cu van chim te law van hal kan duhmi cu CCI nih hin next future ah zeitindah hi office pi hi zeitindah ran nan i timh maw? Cun kan community a si ah zeitindah kan ṭhanchoter lai timi bantuk planning nan neihmi kan mipi caah kan miphun caah planning nan neihmi atu i thil nan tuah ciami zong zeitindah kan ṭhanchoter deuh lai, nan tuah bal lomi a um sual zongah zeitindah a thar in hi kan Chin community caah hin kan tuah lai timi vision planning nan neihmi um si ahcun mah cucu kan mipi sinah hin vang kan chim kho tuah law kan duh ko. Si. Si. Atu ah vei ah kan secretary zong chim bantuk in mu pakhatnak cun building kha kan i timhmi si. Building kong kha cu vei ka secretary nih chim cang i mah kha biatak te rian nganmi kan thlak ngaimi si. Zeicahcun building ah hin rian celh huam ngai kan si tikah soccer field te zong um seh. Cun herhnak poah ah hmang kho ding mu. Atu wedding te hna cun event te hna zong ah hman kho ding khi Mah khi pakhat hi cu kan herh hrim timi khi kan ruat i mah kha cu pakhat ah a si seh law. Cun cun a pahnihnak ah cun vei ah kan ram kong hi atu hi caan a buai lio te herh lio te hi kan ram buainak kong hin biatak tein hmaithlak usih timi atu nak fak deuh zong in mipi he zapi in kan ram buainak kong hin hmaithlak usih. Advocacy lei si zongah chawva lei si zongah timi hi cu biatak tein tukum tang chungah cun kan i hmaithlak mi si. Cun atu ah hin kan mino hi atu zong thawngpang tete kan theihmi hi hi thawngpang chia kan theih tikah hin kanmah community zapi kan ngaihchia a hlei in community rian nan kan khinh mi pawl hi kan ngaihchia taktak. Kanmah liang cungah a phan ti bantuk zong kan ruah. Cun kan tuah khawhmi hlei hi tampi um lo tikah asinain atu ah kan secretary pa nih chim cang bantukin kai nawl nei duh pawl he khan biatak tein pehtlaih cu kan tuam. Sinain a hmailei ah hin cun prevention kha mu zeitindah kan i kham lai timi cu Khrihfabu le chungkhar he kan i bawmh hau tiah kan ruahmi si. I kan fale hi zeitindah kan zohkhenh hna lai zeitindah timi hi biatak tein Khrihfabu nih kan ṭan hau, nu le pa nih kan ṭan hau, rianṭuantu nih kan ṭan hau. Cun cozah lei zongah atu hi mah prevention kong he pehtlai in atu biatak tein rianṭuan ding ah bawmhnak zong kan hal hna. Mah a tlun si ahcun chawva lei hin siseh program nu le pa ṭuan khawh ding kha atu i biapi ngai kan i tuahmi cu youth crime prevention kha mah cu a biapi tuk tiah kan i chiahmi si. Mah kha mah kha pakhat mu. Cun atu CCI kan dirh ka hin kan i tinhmi ah hin i bawmhchan le ve vialte leng ah hin kan nunphung le kan caholh hi ṭhanchoter ding kilven ding timi aa tel chihmi si. Mah ca cun atu ah hin ca lei hi cu zong hi atu ah CBC, CBNA te hna si tampi an ṭang cio hna i a ṭha ngai. Cun kan nih kan tuah khawhmi zeidah kan tuah kan saduhthahmi cu kanmah nih Chinmi nih sport kan neihmi dirpi awk a tlak tiah ruahmi Chin paih mu mah hi biatak te dirpi kan i tim. Atu cu mah hlan zong ah kan dirpi ko atu hi cu fak chinchin in tukum hi cu dirpi kan i tim. Atu NAPC timi zong hi CCI he pehtlai rian rak ṭuan timi si. Atu hmunhma ṭha tein South Coast zong ah kan hmuh cang tikah hin Chin paih hi America ram pumpi huap, vawlei pumpi huap aiawh ding in si khawh ding kha kan i zuam lai timi. Cun a pahnihnak ah kan thuam hi Chin thuam hi vawleipi ah zahpi lo awk, dirpi phu taktak si kan ruahmi si. Pathian zong nih a kan cawisan i kan mit zong nih hmuh cangmi cu nikum i Miss Universe mu National Costume Award zong kha Chin thuam bak nih vawlei cungah thuam dawh bik laksawng ah tikah kan thuam hi cu dirpi phu si timi hi kan hmuh tikah mah thuam hi kan dirpi hi thuam hi kan mino hna nih zeitindah an duh khawh lai timi kha Chin thuam fashion show Miss zuamnak timi kha hlumhlai tein kan tuah ṭhan lai zapi America zapi aiawh vawleipi aiawh si khawh ding in mu mah nih khan zeidah a chuahpi lai ti kan i beisei timi cu modern tete in Chin thuam tete an chuahpi i zapi hmun an chuahpi laksawng an hmuhnak si ahcun mah vialte kha kan mino nih an hruk lai ti kha kan zumh. Pumhnak caan lai pa tikah mah thuam te tal nih khan kan miphun sinak kha an phaknak kip ah a lampi hna lai i kan miphun cawisang ti kan ruah caah tanpi khawh nunphung zong ah hin tanpi khawh le khawh lo mi um ve cu mu kan nunphung zapi tanpi awk tikah kan phak i aa tlak mi timi cu atu kan sport le kan thuam cu kan tanpi khawh lai timi hi kan zumh caah hi tukum ah biatak te kan i hmaithlak dih. Cun atu a biapi taktak mi pakhat fawn cu voter education timi Chinmi nih hin citizen nih hin vote kan thlak ve hrim hau timi kha khakha cu hlan ah cun vote thlak kan hai zei kan rel lo kan rian si lo tiah kan ruah. Sinain mah kha cu zei kan rian hmun lio dah si tiah cun mi bawmh chommi kan si lio ah si mu. Atu cu kanmah tein kan citizen ṭha te kan si cang, rian zong ṭha te Pathian nih kan pek cang. Kanmah nih hin kan khuaram ca, kan sang ca, hi America rampi ca, cun Kawlram ca rian kan ṭuan khawh ding tiah cun vote kha a biapi tuk cang. Cun kanmah hi hika i mi pawl he kan tlukruannak zong kha mah vote bak kha si. Atu kan American kan president Joe Biden le kanmah hi vote pakhat veve kan nei. Mah kha sunglawi zia kha atu kan hman caan si. Atu hrimhrim zongah school referendum ah kan herh cang. Cu bantukin kan vote pakhat nih hin zeitluk in dah thil ṭha kan chuahpi khawh, kan ram ca ṭuan khawh timi kha zapi nih kan theih hau timi hi voter education hi biatak tein kaa kip ah Khrihfabu he bawm in mu kan tuah hau timi kan i hmaithlak taktak mi si tuk maw biatak tein. I mah pawl kha taksa cu vialte zong cu atu ah hin kan tuah khawh ding ahcun Khrihfabu le chungkhar kan i bawmh hau dih. Masa cu ahohmanh i rin awk ṭha lo. Kha kan i bawmh lawnglawng hin atu kan timhmi pawl kha a kal khomi si. Cucaah cun CCI hi cu dirpi rih ko sih, dirpi ko sih. Kan lei dongh hlan ram hika ahcun kan mi kannih cu atu i kan ti lengmang mi cu ram ram hnih kan bei tiah kan i dirpi mi si. America hi nanmah cio mu America hi kan ram pakhat kan kaltak mi kan chuah ram pahnih si. Hi ram hnih ca hin zeidah thil ṭha kan tuah khawh lai ti ding ahcun vote kha a biapi taktak mi si. Cucaah cun hmailei zongah hi kan ram hnih kan neihmi te hi zeitluk in dah good citizen kan si lai mu. Atu ah kanmah zong hi hika kan phak tikah mi bawmh chung lawng te kan rak si sinain atu cu hi America ram ca hin good citizen zeidah kan si ve lai, zeidah kan ṭhahnem ve lai timi lei kap school board zongah herh ahcun kan i tel lai. Herh ahcun board bia kan i tel lai. Herh ahcun House Representative ti bantuk zong kha kan mino chung nih ṭuan duhmi nih khan an ṭuan khawh ding kha lam kan siarpiak hna hau. Sinei ṭha zong kan si kho mi si. Si si kan si te lai cu. Kan si te lai mah tu kha atu ah hin vote pekmi timi kan interest paohpaoh ah sin mah kha aa pehzul dih cang. Si si. Mah cun kan mino te hi atu hi thil ti kho in tam tuk, khua hmu kho in tam tuk, mah vialte kha hi bantuk han kan tuah khomi lam sial piak ding kha kan i nu le pa le community an si timi te khi mi si. Mah vialte si ko kan i lo tuah hlen nangmah zong kan i lawm. Community CCI zong ah saupi a rak pe rian rak ṭuan ding a si. Na phaknak kip ah community sa na ṭuan ti kan i hmuh ca kan i lawm. Atu zong ah community ser lu ten mu tluk tein caan na pek ti kan i lawm tuk. Hmailei zong ah biatak tein community sa na ṭuan khawh ding kha thla kan in campiak ve. Si si. Si keimah zong ka lawm. Si atu bantukin biang kan ngaitu mipi nan cungah siseh hika hin atu ah an caan tampi lakah caan an kan petu CCI upa cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei ve timi kha van chim ka duh. Nihin ni caan ah kan miphun rian an ṭuannak kha mipi nih kan van theih khawh deuh nakhnga ding caah khan atu bantuk in hin biaruahnak ka van ngeihmi hna kha a si. Zeidah a chungah an ṭuanmi a si timi kha mipi nang le kei a thei kho lomi nih kan van theih khawh nakhnga ding caah khan tu bantuk in biaruahnak kan van neihmi a si. An rianṭuannak lawng si loin kan ram dirhmun he nainganzi kong he si caah khan nainganzi kong zong khan ka van tuah chihmi hna kha a si i Indiana ummi cu zeitluk in dah kan biapit ti si ahcun Indiana hi atu Laimi thong 30 renglo kan um i cu pinah a biapitnak cu company a ṭhat tikah income a ṭha, ṭhutdirnak ah za a lawng deuh. Cu tikah hika i thong 30 renglo a ummi nih hin ramleng i a ummi tingkhat hrawng um kan timi i kan ram kan bawmhmi hi Indiana khuachung i a ummi Chinmi nih kan bawmhmi 50% tluk hrawnghrang hi cu Indiana in hin kan ram hi kan bawmhmi hi a si khomi kha si. Business atu hi 50 hrawng maw kan um cu Indiana ah hin. Si, mah kha si business ṭha ṭha kan um. Business a tuah kho lomi zong nih mah le pumpak cio family cio tein biatak tein a dir khomi tam kha kan si tikah kan ram zong hi hika in hin biatak tein kan bawmh khawh. Kan van chim duhmi cu cu bantuk dirhmun ah atu ah hin hruaitu an kan ṭuanpiak cuahmah liomi an si caah hin an biapi tuk hringhran. I Chin community hi thazaang pe lengmang ko hna usih. Kan miphun kan miphun cu hmun peng lai i kan miphun vawlei dongh hlan tiang kan miphun hi kanmah le kanmah tein kan i dirhkamh hrimhrim a hau i hruaitu hi zeitluk hmanh in quality an nei an fim zong ah hin bawmkhantu le doh tanglen rak doh tu back up tu um lo ahcun zeihmanh hi an ṭuan kho ve lo. Ability a si an sinak an chuah kho lo. Cucaah cun an fimthiamnak an hngalhnak thuk deuh in an ṭuan khawh nakhnga ding caah hin cun mipi nangmah le keimah nih hin back up zia hi kan rak thiam tu hi a rak biapi deuh ngaingai mi kha a si caah khan atu ah bawmh an herhnak tete tampi a um. Biaknak lei in siseh, Khrihfabu lei in siseh, business lei in siseh, pumpak family cio in siseh, a si khawh chungin bawmh khawh, thazaang pek khawh rak i zuam zungzal ko hna usih timi kha van chim ka van duh. Cun atu i kan ED nih van chimmi zawn ah khan paih a van timi kha biapi ngai i paih kha CCI nih ṭha tein nan kan tuahpiak khawh a si ahcun zeidah cang lai ti si ahcun state kip a ummi nih an rak rat tikah an i paih tik zongah mah khakha a lu bik champion bantuk in khan an ruah cang lai. I mah khakha ṭhatnak cun fashion model te pawl zuamnak um si ahcun kha bantuk kha kan tuah khawh a si ah khan cun state kip in kan far le kan nau le fitmi hna nih kha bantuk nan van tuahmi cungah khan van rat duhnak van i zuam duhnak thinlung khan nei lai. Kha tete khan Indiana kha kan khualipi dirhmun khan kan mindset kan ruahnak ah khan a van um chin thluahmah lai i cuticun zuam duhnak thinlung he kan talent zong kha kan pahrang zong kha kan van chuah khawh deuhdeuh lai. Kha bantuk an sinak chuah khawh nak hnga ding caah khan atu bantuk in CCI nih ṭuanvo nganpi nan nei. Cucaah cun atu nan i tinhmi kha a ṭha tuk hringhran i mah khakha kan miphun ṭhanchonak le a kilvennak ding caah first step a si ko. Cucaah cun mah cucu nan i tinhmi cu a ṭha tuk i biatak tein ṭan kan lakpiak hram ko u, kan zuampiak hram ko u timi kha van sawm le van nawl kan van duhmi hna si. I an kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm hi vial in tuchun kan biaruahnak kan donghter rih lai an kan zohtu nan dihlak chun ṭha rih u law ha kan i lawm ne. Okay.